Atai botolo ko sin ukum no bompai. Apo sé típodung ei, atai. Ataya. जिंदगी में क्या है, I am love you. मरने की, बचने की, पता नहीं क्यों। Oi, no sokko ami apo tínamém yagi mém su kalu no. Nolum apo bimabo émtang malang. Nolu kar sé poisa pongko ménam kamabo, gíkangku. Sé amik tínamém tínga dongala maru kalu yo, gíkangku. So yagi yagi émsula. Sé ami tínga dongala ma. Magbo maglínga, ngok tani séna. Ramkin kikinna dula, ainé apong ngok tílí dung émdak, botolo ko dumíl bitepé. Ainé apong é, agorlok darémai nolu. Bila bingablang kumar édém mépak líktak kubong. Kamang so, so yagi yagi sul gíatiyo. Gíkangku, ger. So amik tínam tínga dongala maru kalu yo. So gayo. Magbo maglínga, agodo murpo pangku panam dunga mala. Édémmin ngolu so tíbokap gíbotakkun. Agodo murkong é. Nolu tílík tílík gel tínga kekula. Agodo puruna murkong mal gíadu na. Gíkangku. Ger, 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 ger. Gíkangku, nolukké poisa kamabo. Gíkangku, ger, ger. Ayo. Daropto abba, daropto. Ayo. Oi, magbo maglunga, ngok aké anim kapé nítapdon? Oi, opan kipan dé magpan né. Ampé jongaya. No okkom dunga. No ampé jongai no ok lual gíadu na. Mittumang damporiye. No luatu né. Magbo, no poisang 1000 ém ludung né? Sé latoku no poisang. Sé 1000 sém lato. Supak kolokké miné méjít édéng apong tíye ji, bilang. Ngo doctor la kapíyén, ngo master la kapíyén. Ngonyi Shédí dinsém manhum manpal kapíyén. Sé ukum sé ngonyíké ayang émnam sinko katoma. Émpila ngo gílen gíasupénamém sin aisuda. Jayum, ngo doying aku mépadung. Onjalké sagínamé aru Nyanyikaké sagínamé ngonyikol poridusa. Ngo démpépang médakkubo. Onjal bí ngok légangé édík sagém gíton. Aru Nyanyikaké bí ngok légangé aipé sagém gíton. Édé bului supak ngonyikol poridungkuson. No oko doying kídun, ngo Shédí dinso kinnangai, no kíkíto. No tatdumílo silo, appí doyingém kíbipé. Onjalmé laipé émna Riangkaké bí ngom aipé ayadagai. Odokké Nyanyikaké bísin aipé ayadagai. Ngonyi dungkol dujon sudagai, dokol dojon sudagai. Émpigela Nyanyikaké bí lodém pamín gemín suda, apongém tínggela ulos tulda. Émpila édém kala ngo Onjalmé latokuma. Ngonyi gípan sudakdo Onjal bí aipé kapkangai, émpigen ngo bím ngelatsul katokuma. Odok pison nom ngo patakku. Ngom pamala Onjal bí aipé kostom doldung. Ngulukko so kadagé bopéda. Longkosin agerém gera dungai, sampak patgol dungai. Sampak patgolai dokangku. Lola, ngosin ami aipé manamdém ngo penpan konama. No dobo lusiyam ngo nokkép gímayada. No Nyanyikakémé apo tuyém nainé luyir patoma. Édém bulum luyobo Jarium, édém bulum mépaikumlo asin sé. Aru dekko doyingé dung. Supak ngonyi Nyanyikakékop gígela, anyi pagé duk sikar sugela kumpo paiku. Yaménga, aua lolada. Mélobo no Nyanyikakémé kumyépé émna lugel gítakku. Nolu supakpé gímap dun nolu. Gídanna kumpota, pongkabo. Kai émul Jariuma, anyi pagé kumkap gípola. Lolada odokké, omma. Kamo endok nyanyi bí sin, lolada ambín darung kong gíkang. O ko sin bilatoma ményi oka. Kakí, nolu okkom sin mépénam kama. Nolukké okko jugar pímaji ngo dé appídém. Donam tínam appídém ngo kayé. Supak kolokké nolum ngo mahe mahe 10,000, 20,000 ko ngo bitíla duyé. Odokké nyanyi mé édémpé ambín nala domoyo. Silo kolokké nonyi aiyop mépol dulang. Odokké ngonyim sin aiyop dudopé nonyi akhirbad ko bi émna ngo médak. Aiyé, omma odokké lolada. Aiyop mépol dulang dei. Kangkanopé mépol dulang. Aiyé kakí, manguli. Anna ísín apotoka, ngo ager ko gípopé. Nana, omém kapolangka, ngo ager gípopé. Ngo gípopé bong de. Yamé, nonyi ísídém apotoka. Ngo koné ngosom gíbolangkul ukum tager ko gerpongkupé de. Nyanyi. Koné dém aiyop kasípolang nyanya. Yamé. Ajo nonjala, nok sé rasok gínam sém méyémíl ngo kapéi méda. Télík kíttin miré maratam mégela, sopané rasok gígel no mépol dujen. Ajona, hé rangét gíl ngo mépol dung. Ajona, no tu kindagai boda ngoluk aratok o bauké gengkamínsunamém. Odokké ngo dulo sin mépomanggai. Ngo hé rangé sé mépomang anna ayo. Tato, ngom kapil goktagan, ngo gídumalang. Tato, ngom goktagamalang no, okkom méngaksuldun. Tato, ngo ménam bí gídung. Ngom kapoto. Ménam dém kayém ngo. Onjal mé mépadakku. Odokké silo nom ngo gíta. Ménama. School pé gíyémílo, édílai ngo kangko suge gílangko. Nok tatok kinamai ma. Ménama. No ikpan sumapé silo kolokké ngom kangko suge gílangko. Aiyé tato, ngo gípoiku de. Édílailo ngo school gímíl gíyaiku nana médír yoka de. Onjal mé asina ngomíl ngom goklangkuka. Ngo gípoiku bo de tato. Hei, makbo maklonga. Nom longko ampo jongai dé kapé déla dé paktoné. Ngo kala kerkere. Hei, ataya. No ampo jongai émdang. Édé ko dé sinsiro company sakori ém patokubo. Bottan en mistri kindoya. Ataya. Taniyém taniyém pé métokma bataya. Leke kémpé bí itokuma bong ét ko dé. Édé opan makpan dé bíkké katokuma bong ataya kindoya. Émnang ataya bíkké dress pati dangudag. Simsiro bík domai belek da ataya kindoya. Ampo jongai ataya. Bíng néngélai ngokkokki min patang. Lokki kan néngélém ngokkokki pala min bí supak sol gorné tani batkan. Bí émpigél ngom taniyépé méma bidung. Bím ngo mittuman du poriye, bím kalang no. Ngo makbo makling aminé ngokké. Ngo agling kai maima. Ngo agéré oinu da. Ngo kék kékpé taniyém motap da ko. Ngo mamumpé mayépén. Ai makbo maklonga. No aropé bím motap layelang. Ngodan pagenémpé anma. Ei, ataya. Makbo maklingé ngok aminé. Ngok dimak sém amme pattem pama. Kék kékpé ngo élé miné míjing élém kapé ada iyeji, ngo édém miné kék kékpé ngo opan mopan na sesta dung. Tíngkak do kaksula adai dopé. Élé konéng élé aru lokki kan konéngé, doctor é, engineer é kokap gídagai. Émpila opener né kolo bigela, bím opan mopo émnamin bikelé bla létun. Ngokkok kimin patang adai no kindang no. O, magbo maglung bínai nyanyi kakík jibon dém borbad toné. Onjalké jibon dém bína adai toné. Bím ngo kayé malang. Bím mémayé ngo. Bím opan rumoyé. Sé miné míji sé mokeli bí kamdémpé. Bím sin mokeli biyé ngo. Ngo tapadé kék kékpé ngo nurala manga mangal ngo iyé mupak tanyé. Ngo édémpin tanyé magbo maglí bí. Ngok dimag sé beleg ase ataya. Élé miné míji ngolokké sakorial bírok dungai. Poisa dém bidaga kui. Ngo édém yatkelek gela, poisa dém piyek gela, sé hukum sém bonai takku ataya. Élé miné míji ngolé modokké gemin pamin sumo gela, apom tíngír sumo gela, opaném pan moto. Sé magbo maglí bí. Ngo édémpin dimag kan tanyé ataya kindang. Él kowélém supak ngo adai poyeku. Bím supak ngo momap kupénamé. Bím miremau sadu tu. Tapan mungkampé mujin na ngo. Bím opan pan mopoyeku. Bím gosil mamarui. Hei, okolok bí don éném pipoyo. Éném pipa mada. Ma ngo bím silo momík rupoye. Bím sémpé kal lutom kaoma. Bí amik jindegi ko borbad gel bí mépol dun. Bí mépol dun. Hei, éném pipa ma. Ngo atér adin mamala. Séddi din sém Isor bí sémpé bitakku. Kapin lo gemin pamin sula sémsin adai pam namalo. Édém pipa ma. Police ém logai topén. No édémpé gemin pamin supénam kamada. Police ém logai to. Magbo maglung. No amiké jibon ko borbad gel ngo sémpé mamai. Yampo até nom ngo police ém gogli gel nom tobir pé ngo dhammai. Ngo nom moi jalamai. Kai, itoku. Nom kalang. Noluk ager dém baru nolu gerpoto. Aiyé baru. O Faisal, no gípíné boi. Acha, acha, doi dokkan, sob goglík namlo doi dokkan. Sir, doi sémpé. Bí aipé dolu so aimané ager ku gera. Apongém kogela bí aipé taniyém nosto modung. Bí poribek sém né nosto mopom namodung. Émpila ngo modung, immediately gígel supak no bím arrest pota. Odokké no éddíko poisang lagi jing ngo biyé. Bíkkémpin taniyé sé omaso dumíl kaomai. Supagíng gípongkang. Sir, sé poisang osém no langgappo. Langge ma Mister Pegu. Karon ngo Mising régam légangé agerin taniyé. Aru ngoluk Mising régam sé kapé ipé mílo aiyé édém ngo aipé sabdak. So édém bulum ngo igela ngoluk Mising régam sém ngo jibut bolima. Odokké no édé agom dém lubinam légapé nokkolopé pak thank you. Bím ngo démmíla démgela thana borai gela ikiyém poloye. Acha ko anya, nolu magbo maglung ukum dém kinduné? Bí ukum dai, élé élé kana marang élé. Acha, bale rabe nai. Odokké ko kídínga, nolu Mising ko pada? PUBG sabji airupé kheli goyoka? Aiyé sir. Ataya, silo kédan maglungké apo sé típo. Édí una ataya. Ei, aru dudai kamaya. Dung ataya, sinta pénam kama. Aru ataya, police dukto, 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 dukto. Ei, sokapto, sokapto, sokapto. Malik ya kosi, malik ya kosi. Aiyé bo sir, sukolokké ngo apong komabo. Ma dé ngo tanma. Komabo, komabo sir. Nokkok sir, komabo. Apongko tani lokké jibon borbad am dubo. No, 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 maglu no. No, apong kola, kola. Dek ayang ukumém mopenam dubo. Nom, makana lo borai dubo paye. Ekuma mai maya kome. Silo kolokké ngo apong komabo. Ma tanma. No bisa lana tanima. Nokké kesan kumang kudu. Sir Isor, silo kolokké apong komabo. Aru momuré momabo. Isor, sukolokké apong kodan mabo. Ma sir, bulum hampa kal dumun kawa mai, bulum rehai munai mai, bulum makanal dumpai, sir apong kal dundang. Ei, sala goru. Ayo, ayo, ayo. Silokoloké momoré momabo. Ayo, sukoloké apong komabo sara. Maaf de boi silo ngom. Sara ngom malik de boi. Isor. Nom kumdan nalu dung Isor. Momoré momabo silokoloké Isor. Aya. Ayo. Kinamé. Sara ngonné kap sambom ni kun bolo punik poto. Marung ada. Sémpin tani kídí sémné. Sama solap lagima. Oh, hello, hello, police sir. No sé, immediately sé Lakhipur dolu sopé gípotok. No gari dém bomna gítok. Gari do dui tinjon kopé kobom sin gíbol gítok. Sé tani ako bom gípanam. Ai makkébá, magbo malungké nésém nokolok gíboda aming milbong kaman nésém. Kapiyéné baiya. Mamokké ongkongkol gídagodo. Maglíng kaibí amiké ayang kum mopenna. Police maglum sobomna gílangkula. Mamo bí médín ma sol lunggal ngo. Sennai pang lutun gíbo gelung agero gera dogo pamna médín. Émda ngom makke kaiya. Aming milbong kan nédém no. Chennai Bangalore gíbo padam kama. Makke kaiya lédu boko bisare soliye so ngoludan kinmang de. Léko manggom léko makana bokké gílenye kukoda. Magbo tellai don, ajo gasanggam nungkun. Sémé bandubon. O, oi bului. Oya, sikoi típoto. Aiye bai, aidung i? Asang olu. Asal gípínai. Oya, okolop gídunga hongai? Baiya ngo silon nulugíng kosop gídung. Ami ukum ukum no kogola. Anyi sumane, lamté lamté lo sampak patgol gínam dém. Nulu anyi suma pare, ngulu anyi suda. Ngo édém bulum tatbegla, kapé ikan nulu ami ukum ukum no kogola, sampak patgola, dupanam pikan. Édém bulum ngo aipé anyi suda, ngo nulu ményi dapa gíta. Nulu supak kolokké édémpé igong gígol duyo. Magbomé kinam dém aiyopé kapít potoku. Sé murkong 20,000 ko baiya, langkap dan potok. Kangkanopé magbomé kinam dém kapoto baiya. Odokké supak kolokké ami ukum lo kogola lamté lo sampak patgonamém iyobong baiya. Píma mulo murkongém, édík nulu lagiye jin ngo aru bipé. Tí édémpé nguluk mana honmaném kamadopé ami kangkolo igoyok. Ngo aipé anyi sudak baiya. Magbomé kinam dém kanggela, odokké donam tínam koros dém itok. Ngo aipé anyi sudak baiya. Nulu kokki ngulu mamme yirné yirmangé yiram dubo. Aiyepé iya. Édémí ipébo. Nok magbomé hin kinam dém kanggela ngo ka koroso koi mol dopébo. Na, na. Sémbulum poisa bil lab kama. Sémbulum bosta ragela, bala mer bil bo gale líkpanam. Édémpé auwa, atta batta mé lupamada. Nok bamé hina buyala, nokképé atta batta mé. Buling nombé bisa bosato. Auwa nok atta batta bí, okkom sin kinsumala, makkor makkor ila. Éla magbo maglíng bí yatpagla, édín mamurkongém dopagam bidanto. Iyayum paktok, supak hémpé kogo magola, dupanampé igang. Luyobo iya, édém bulum luyém ngo aipé kablíng sara. Mixé duda. Ngo hupak mangkin sutakubo. Amme yalla ngulum hémpé ayang ukum hém mopento. Odokké aru angu apiriko baiya. Magbomé lomgamna kinam dém kapét gekula. Ngulu gomé anjalké mitur ager dém sin gerkupanama. Mamurkong légangé okkom sin mépanam kama nulu. Okko jugarém lagidak jin appídém ngo ipé. Ngo sin gípong kupabong, nulu agom dém aiyopé manggap labong. Supak kolokké anyé mili julila kangkanopé dubo sulang. Sao iya gípolangkubo, awom aiyop gípolangku. O nulura, sé line bilé. O nulurang, sé ngo bilém boma bitakku. Nulu lolar doctor dé. 2 bosorok bilém dormam dé. Émpila mane bí dorbigela. 5000 gíkang émda, émpila bí dorbí bigela, ngokko receipt dém bilík tak. Odokké doying sémpé. Receipt ém sin bitakku bo, odokké nolu tíla dola duyoka. Odokké no odokké poisa 10,000 ko bilík takku. Odokké tíla dol duyo bongka émda. Aiyopé supak kolokké dulangkuka émda. Abba, Isor bí na rutak boné, hé ko anyi hé sémpé Isor kémpé boma bitakku. Íyol olat bí édémpé méngkinyenémpé ngo méngkumanga boi. Sémpé je méngkinal biya takkuné, no mépénam kamabo. Sa, sa. Aroba minna. Ngoiyé tíla dola dékko momurom moto. Omo sémsin ngolu aipé dugam bito. Sé tínam sépa ngolum aima bimoto. Silokolokké ngo Isor apongém ngo tídan mabo. Tíyobo, tíyobo, abba, tídan mabo, ngo pesudan bo ngo apongém tímabo. Sé apo tínam sé ngoluk ukumém mopen morento. Pesudan dubo silokolokké ngo apongém tímabo. Isor. Ho tetpoto nana. Kédan kédan né bulu aila gípídung. Kédan ya, aila gípídung. Natiyau kosin botai kabiyéné. Kangkané natiyau sé. Kédan oniya ngo aipé lungul luyar momur moyar moto. Ngo main jubila. Odokké jongai sémsin ngo aipé imur yarém ito, lumur luyarém hilluto, main jubila. Silokolokké mili julil dulangkuboi. Oiya Onjala, ngoluk momur moyar kokki. No aji lobong no amilo gípanam pikang. Nom ngolu ukumol dubodak do, édílosin asal dubola tomang. Mépol dubola tomang. Ngoluk momur moyar kokki, Onjal no. Édílosin mépom kamadopa, médír médíro gela, ukumém magela gípanam pikang. Isor baila sil no, sé ayangkan ukum so no gítu botop sumaya mulo. De gommang, okole gíter kolo. Airupé duk dolangkul dudak. Édémpé iya mulo, ngok asin sé édík kiyan. Isor bí rulapak, sémpé ayangkan ukum dano gítu botop sula. Séddík aipé ayangkal dunam sém, mili minsul dunam sém, ngo aipé mépodak. Onjala, ngoluk dék momur moyar appídém, nolu main sulangka. Lédílam kupésin, ngoluk momur moyar mokam démpé. Sé nati sém, nolu édílosin momurom moyoka. Nan bab no moyo, Isor bí dumalang. Isor bí dulang ngom héddíké ayané érangko pato. Nolu ajo kosin moyo. Okol Isor ké ayang dusin odo édílosin médír kama. Ngo mépollung ho. Kédan kédan nanga. Isor ké ayang kokki ayang ukumém bomna dung. Supaksin ngolu ayangko padung. Nolu dékko momur moyar modagom ngolu ajokin manyima. Ngolu Isor ké ayang ampak lagida. Édé Isor ké aya dokki ayang kané yamang kosin pada. Ngo ukum so lokki apa geyangka. Odokké ngo airupé mépo mangan ladung. Airupé mamur kongko kanam démsin ngom lagima. Ngolu aya minsul mépo mangan la dunam sémpak lagida. Odokké kédan kédan nenga, silokolokké nolu okkomi mépenam kama. No ngom sém ngolu ayop solaye. Nani kakí, noluk akirbadot ngolu sémpé ayang ukumko pala, silo sémpé dungkubong na, Onjal ké ayangko pala. Mépol dungkubong, sémpin ayang ukumko pala. Édílai méngkin mal momur moyar sudakkom, main kain subila bopen. Isor ké ayangki sé ayang ukumko pala. Silo ngo aipé mépo mangatung. Onjal ké légang nolu okkomin mépenam kama. Sé ayang ukumo so Onjal bí aipé mépollung.